Nii. Nii. 192.168.0. Ja oota. Tšau! Oled sa kunagi mõelnud, mis juhtuks, kui sa peaksid oma sõbrale helistamiseks meeles pidama tema täpselt isikukoodi? Või kui peaksid YouTube'i minekuks trükkima aadressi ribale mingi ülipika numbri? Spoiler, keegi ei vitsiks internetis käia. See oleks täielik piin. Õnneks on meil aga olemas domeenid ja täna vaatame, millest üks domeen koosneb, miks meil vahel seda www-d siin ette vaja on ja kes seda tohutut nimede rägastikku üldse valitseb. Eelmises videos saime teada, et arvutid ja serverid suhtlevad omavahel IP-aadresside ehk numbritega. Aga inimesed on teatavasti üsna kehvad numbrite meelde jätmises. Meile meeldivad nimed. Domeen ongi sinu või su ettevõtte nimi ja identiteet internetis. See on see mugav sild, mis ühendab inimkeele ja masinate keele. Kujuta ette, et domeeni nimi on nagu sinu kontakti nimi telefonis. Sa ei otsi ju mälust sõbra numbrit peast, vaid valid Kalle. Telefon teab ise, millise numbrini see nimi viib. Võt see telefoni number ongi nagu IP-aadress ja nimi Kalle on domeen. Lihtne, eks? Domeeni nimedel on aga oma hierarhia, aga selle selgitamiseks võtame näiteks aadressi internet.ee. See on sulle ilmselt tuttavas vormingus veebilehe aadress. See ongi domeen, nagu google.com või instagram.com. Domeen võib oma hierarhias jaguneda 3. Ja siin on üks trikk. Internetis loetakse aadresse paremalt vasakule, liikudes üldiselt täpsemaks. Esiteks tippdomeen. See on see kõige viimane osa, antud juhul .ee. See näitab tavaliselt kas riiki nagu .ee Eesti jaoks või .fi Soome jaoks või siis kategooriat nagu .com ärilisteks tegevusteks või .org organisatsioonidele. Tänapäeval on isegi .ninja või .app domeenid olemas. Siis on meil peadomeen. See on see nimi, mille sa enda veebilehele valid ja registreerid. Siin näiteks internet. See on sinu bränd ja identiteet. Ja kolmandaks võivad olla lehtedel ka alamdomeenid. Kui me lisaksime siia ette näiteks web.internet.ee, siis see web oleks siin alamdomeen. Alamdomeenid kirjutatakse enne peadomeeni. Alamdomeenidega saad sa oma lehe jagada osadeks ning neid saab luua nii palju, kui sa ise tahad. Näiteks blogi.internet.ee või abi.internet.ee ja nii edasi. Ühesõnaga, tippdomeen on nagu riik, peadomeen on nagu maja selles riigis ning alamdomeen tuba selles majas. Tundub lihtne ja loogiline. Aga mis teema selle www-ga siis on? Miks me seda vahel aadressi ette kirjutame vahel mitte? No tegelikult on www lihtsalt üks kõige tavalisem alamdomeen. Interneti algusaegadel oli see oluline, et näidata, et hei, see on veebiserver, World Wide Web. Tänapäeval on aga serverid nii targad, et nad saavad aru, mida sa tahad, isegi kui sa www-d ette ei kirjuta. Enamik lehti suunab sind automaatselt õigesse kohta. See on umbes nagu vanaema poole minemine. Sa võid öelda, et ma lähen vanaema juurde või võid öelda, et lähen Männi T5, mõlemad teed viivad täpselt sama Vangoogini. Kindlasti oled mõnikord trükkinud aadressi valesti ja jõudnud tühja leheni. See tähendab, et seda nime pole veel keegi üürinud. Aga mina ei saa ju täna lihtsalt otsustada, et registreerin endale domeeni youtube.com ja panen sinna hoopiski oma kalastusblogi püsti. See on juba võetud. Kes siis seda korda peab? Seega, kes ütleb, et mina tohin mingit domeeni omada ja teist jällegi mitte? Kas internetil on kuskil mingisugune president või kuninganna? Mitte päris, aga on olemas organisatsioon nimega ICANN. Nemad on nagu interneti peaarhitektid. Nad hoiavad silma peal, et ei tekiks 2 samasugust domeeni ja et kõik tippdomeenid nagu .ee ja .com töötaksid õigesti. Eestis tegeleb meie oma .ee lõpuliste aadressidega Eesti Interneti Sihtasutus. Nii et kui sa tahad endale oma nimega domeeni, siis sa tegelikult üürid seda neilt. See on nagu üürnikuks olemine interneti nimede kortermajas. Domeeni saad endale registreerida kuni 10 aastaks ja makstes iga aasta ees renti. See käib läbi teenusepakkujate ehk siis läbi registripidajate, keda on .ee domeenil kokku üle 50. Nii et domeen on siis mingisuguse IP-aadressi inimkeelne nimi. See jaguneb tipp-, pea- ja alamdomeenideks ning seda loetakse tagurpidi, lõpust algusesse. See süsteem teeb internetis surfamise meile mugavaks ja üldse võimalikuks. Aga oota, kui arvutid saavad aru ainult numbritest ja meile meeldivad nimed, siis peab ju olema kuskil mingisugune ülivõimas tõlk, kes nimesid numbriteks muudab.
Vaat see tõlk ongi DNS ja sellest räägime juba järgmises videos. Selleks korraks kõik. Tšau!